Iọkwe koṃ otemjej ilo iien in. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān murmur tok ioon mejatoto in kiiō. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im naaj roñjake bwebwenato eo enaaj peḷḷọk iien in ak kakkobaba in bwebwenato eo. Ij bōk iien in kiiō ilo etan Alele eo im lewōj naan in iọkiọkwe ñan jabdewōt ro rej roñjake ak lale ñan ami likatōttōt iturin radio ko nejimi im roñjake bwebwenato juon in eo im enaaj peḷḷọk ioon mejatoto in. Ibarāinwōt kōṇaan kwaḷọk ke ioon mejatoto in epād juon iaan ri bwebwenato ro ṃōttad jān peḷaakin Ṃajeḷ in eo im ej kab juon alen an naaj kwaḷọk ioon mejatoto in. Kōn men in ij rōjañ jabdewōt bwe ren pād iturin radio ko im naaj roñjake peḷḷọkin bwebwenato in enaaj waḷọk ilo iien in. Kiiō ilo iien in inaaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Bremo Jason eo im epād ioon mejatoto in kiiō. Ṃoktata ikōṇaan lewōj aō iọkwe aolepemiwōj ipeḷaakin aelōñ kein ro im rej pād epaake radio ko nejimi barāinwōt. Im eḷaptata ña ij kaṃṃoolol Reverend Kaniki eo ear barāinwōt kile eō ñan aō wōnṃaantak bwe in kwaḷọk ainikieō ṃaan mejān aelōñ kein ad. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kakkobaba eo me Reverend in ear kwaḷọk kiiō, ekkar ñan bwebwenato in. Im bwebwenato eo jej bōktok kiiō, āinwōt in raar bar kwaḷọk inne ko, inne im raan ko rej jeṃḷọk, jej wōnṃaanḷọk wōt kake ekkar ñan kakkobaba kōn Limenni Kitōkra. Ijo me ear jebar bwebwenato in ej itok jāne, ej ioon liṃwian ilikin bwij in aelōñ ḷapḷap. Erkōn kakōḷḷe ko kaṇ rej pād wōt ie ñan rainin limlimien iaar kab limlimien imeto. Ta in, kakōḷḷen ta in, kakōḷḷen bwe en waḷọk liin Limenni Kitōkra, ijo im raar kōṃṃane juon aer ikkure ilo ad kōn ba jeṃaan, rej tuun rej niñniñ. Meḷeḷein niñniñ bwijin ajri, jenaaj ba raar, rej ajej ajri ekkar ñan āne kein ruo me kōjjeṃọọj kōn limlimien iien kab limlimien imeto. Im kotaake dekā in jān doon ñan aer ilān rupe āne kaṇ bwe eo, āne eo erup, meḷeḷein eluuj ajri raṇ ilo kumien juon. Im raar ikkure rot im lijjoon eo ḷọk kar bōk dekā eo im tulọk. Ear etal, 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 etal im ḷak waḷọk tok ilikin jowaaj in Epoon. Ekkar ñan kakōḷḷe ko an rūtto ro rej ba, eḷak buñtok jet wōtlilik rej ba, eḷaññe jiadeḷọñ an irooj eṇ. Ḷak wanlikḷọk im lale, lio ej jijet im kūr bar bajjek i mejān tọọr eo. Reḷak ilọk im ba ñan irooj eo rej ba, ekwe, bōktok. Eṃōj rej bōkḷọk im ear pād ippān irooj eo. Iuṃwin jet iien, eaetok aer pād ṃaanḷọk innām eḷtak juon nejierro irooj eo ijowaaj ḷaddik. Rebar pād ṃaanḷọk wōt iuṃwin iien ko ṃaanḷọk, ṃaanḷọk. Eotak, ebar waḷọk kakōḷḷe eo rej ba, ebar wōr men ilik, ebar ḷañin jiadeḷọñ kein. Eṃōj kōrā eo ba ekwe. Ejjab kōrā eo ak jenaaj ba kajjiṃwe. Reḷak bar lem lale, juon kōkilōklōp. Ṃantin etto irooj eo ba ekwe jeṃṇak ililin bwe jen ilān bukwe im bōktok. Ro ej ilān bukwe im bōktok im kajjidiki im etal etal im ḷak dedeḷọk uṃwini. A iien eo ke rej bukwe, raj eo ej make kōnnaan. Ikkara eḷḷiḷi tuo, ikkara eḷḷin pukot nejin Limenni Kitōkra, ear tiptop aō aelōñ in Epoon eo. Irooj eo ba ej riab kein raj ṇe, bukbukō, bukbukō jān kañe. Kiiō ke rej ilān ṃōj itiim uṃwini, lio eḷak itōn ṃōñā, āinwōt ñe ren pād eo pikūrḷọk men ko kijen jān pein, jilu alen eba, ebajjeet, ej ba ñan ḷadik eo nejin. Ḷadik eo ba, ak kōnke ṃaṃa, etke eñṇe ear make ba etaṃ, ej anan ba, Ikar ear ḷiḷitok, ikar ear ḷin pukot nejū Limanni Kitōkra, ear tiptok aō aelōñ in Epoon. Meḷeḷein bwe ke eo ej jinen kōrā eo me ear etal jān likin bwij. Innām rej jab pād wōt, ej bar eọtōkḷọk juon wōjke iuṃwin jet iien, ej bar eọtōkḷọk juon wōjke eo aetoktok. Reba ebar ḷañin jiadeleen kein reḷak ḷam waattok juon wōjke eo aetoktok. Lio eba ekwe baj kajjieṃro ḷadik e nejū keọtōktok ṇe wōjke. Eṃṃan ippān irooj eo ke kōrā eo im ḷadik eo nejin ren lōñ keọtōktok eo. Ebōk wōt ḷadik eo nejin im wōnṃaanḷọk im ilem jijet ioon ḷọkōn wōjke eo turājet. Ej ṃōj an jijet im kajijettok ḷadik eo nejin ṇa ioon eo ej kwaḷọk naan eo, ej kwaḷọk aḷekwōt wōn men eo. Naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ej ba, jiruru lōñ a, jiruru lōñ. Kwōn eṃṃakūt, eṃṃakūt ṃōk erọọl wōjke eo. Jitōñ laḷ kōn jiddik in bōran. Ebar al alen ruo im jilu, elukkuun rọọl im kōbwilaḷḷọk men eo āinwōt ñe ej kimiliji bok. Etal, etal, etal im ḷak nañinjakoḷọk. Armej ro rekọruj irooj im ba, o kwōj et wōt ke kōrā eo im ḷadik eo nejin ṃōttan wōt jiddik, dik, dik, dik. Bwe ren jakoḷọk ibuḷōn bwilik. Kōn men in ettōr irooj eo im laṃōje lio. Im ba Limanni Kitōkra e kwōpād ia, lio ej ba ña ij eḷkōjadik leḷọk pein im kūrūttok dāpin wōjke eo eñṇe jenkwan ad in pein wōt koṃ naaj lo wōjke ikaṇe wōj me rej eọtōktok iṃajeḷ in me āinwōt ewōr jenkwan pā ie. Meḷeḷein bwe ej jenkwan pein irooj eo jān iien eo ñan kiiō ej kein kaṃool eo ṇe. An ilo wōjke. Im kein kaṃool eo kein karuo, ke eo eḷak kar eọtōk ilikin Epoon jān iien eo tok ñan rainin. Ejeṃḷọk ijo inaaj kar wōnṃaanḷọk wōt kake kar ñan kakkobaba in, inaaj bar kōrọọltok iien in ñan Reverend Kaniki. Koṃṃool, Mister Bremo Jason, kōn kakkobaba in kwaar bōk lōñtak ikijjien Limanni Kitōkra eo im ekar bar waḷọk ioon mejatoto in. Eḷap ad bwilōñ bwe eḷap an oktak im āinwōt aṃ roñjake, kab āinwōt aṃ kōn jeḷā, kab armej otemjej rej roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Bwe men eo eaorōk in kiiō, bwe Alele en bukwi kakkobaba ko jān kajjojo bwebwenato. Im ko eppāniḷọk ak kadedekiḷọk ñan aer dedeḷọk im iioon juon bwebwenato bwe ren pād ilo jikin kōjparok in ad. Ekwe kōjro tōmak bwe aolep armej raar roñjake eok ioon mejatoto in ebwe aer ṃōṇōṇō kōn bwebwenato in kwaar kwaḷọk kōn Limanni Kitōkra. Iọkwe koṃ otemjej.